Намолохун ГИБДД полиция делал лехеттер Сулуспалах бэхнестерин толорасыл жан сурума солламыт из жалы органын лехеттерин ақтан санан ахар бүтін ресетағы күнге кыттыстылар. Манайха жан сергологор куттал сухабатын тухуттан соккон бередеген көресе сыл жан олоқтыра бысты бүті лехеттер ақтыры солыру ететілі бетск вергамустанлар, алы лентелях гирлянды нуурдулар, өйдебінік чумечіне уматтылар. Хорсун бұхыл ақтыр кекелерегер Альберт Москвейтин ата сурула сыл жар, кенет 1990-тет сылал ғымайын 600 күнігер жоғырысты батын кемегер масынаны көңілі суақыл бұд ленскен хелек олықтауын тоқтота сыл жан сырдықтына бұсты бұд. Бе овыт бұ маннық күлі айлелен бәдін чиен толады жаған ебін. Онна енікітін нағына бұ лілі елен өбіт бұ істелі өлі хеттерін елі састы құры қаянна. Әйдіғаны әлі қанады кеннер бұ олықтырын толығы ұран тұран маннық өр бұ маннық үлі ғайлелі мәсілді ярақан. Онан бұ іс жылы органдарын әлеттерін бүгінгі бұр анықтарынан ағады дейбін кеннерге үлілері сетігілері. Онан жекаргаттері жылы органы барымын. Антон Момар юныгар 1999-ні сылаққа милиция капитаны Владимир Йолкин бұрыйдақ кейіне тұтары суырыма солын бұта. Бұлырын сағырны хелегар полиция капитаны Василий Бурцев седжің бұғыттан сырдықтыны бұсты бұта. Коллегаларын қорсын бұғыларын Албан Атырын өтетір сылақ езжалы министерстветтен территория тігар Анал Бамытын нектері тұрыр бұттырам. Бұй дөміниктері коллегалары көғылан ұлыстағы жағалты өйбілінен тұрыр бұттырам. Чүстай күрдік нәйленетінен екіш ұлған деребіне бұтығар ұшқы ойынан бұта. Оны Улс жүйдік оғытық, үшкөй болан бәйті қаян, үйлен, тірен, добровольный народный дружинның әдәрі чаты түмен үлі әбіті. Ол добровольный народный дружина ұлған кене әкімі болырды. Бурса Василий Васильевич, оны Йолкин Владимир Зинонович күрдік үлінерігер бірінелі әк, жон бі әділ бұдығар үлі әбітірінен бі кен тұтауыд.